Qanoq ateqarpit? Nivi Biilmann, namminersortuuvunga. Pikumineq aallartippoq december 2021. Ja, ukioq ataaseq ammanikuuvoq. Taava atia pikumineq siullermik kisimi meeqqanoortuutinniarakkit, taamaammat mini. Taava pikuerniarfik. Taamatut atia nassaarivarput. Soorlu inuinnaat nammineq aggiussisinnaapput atisanik immaqaluunniit pequtaaqqanik, taava uagut tuniniaassuttarlugit. Kommissionimi pisarluta ila. Ajunnginnersoq misissulaartarpakka. Soorlu tujuulut immikkoortillugit, bodystockingit immikkut nassaariumik inerneruniassammata pisiniartunut. Taava soorlu ilai ammukartaramik: Størrelse 92-eqarpit? Taava imaassaaq nassaareriaannaaniassagatsigu oqartarpoq soorlu: Aajuku størrelse 92, aajuku størrelse 80. Taava iluarsaattarpagut størrelsekkaarlugit. Una immersulaassavat, atit, naggatit, mobilnummer, bankkonto, tamakkua tamaasa allalaassavatit. Taava standi attartugassat nassaareriarlugu nummer uani allattarparput. Taava atsiussaatit. Tuniniaavi attartukkat, soorlu una attartugaavoq. Taava nammineq aalajangertarpaat suut tuniniarusunneraat. Taava soorlu una, ukua aaqqatik kusanartorujussuit. Tuniniarpai. Kaffemaskina. Taavalu atisai aajuku soorlu tuniniagai kusanartorujussuupput taakku. Nammineq aalajangertarpaat sumi immerusunneraat tuniniaavitik. Taavalu soorlu ullut 14 iluanni attartorneqartarpoq. Taava soorlu affaannanngorsimappata immaqaluunniit tassami nungukkiartuaaraangatta immeqqinneqarsinnaavoq ullut 14 iluanni. Atornikuuerniarfimmi eqqarsaatiginikuuara aallartitsiniarlunga, aamma amerlanerit atortalerniassammassuk. Soorlu takuneqartarnermut ila klimaforandringit taakkua pillugit. Taavalu atorluarneqarsinnaasut amerlasuut igiinnartaramikkit immaqaluunniit sofa una kusanaagivara nutaamik pisaaginnarlanga. Taava soorlu takutinneqarsinnaagami immaqa akisilerluni nutaanik sofa taanna, tassami kusatseqqissinnaalluni. Aamma atisat iluamik nivinngarneqarunik kusanartumik soorlu inuusanut assersuutigalugu atitillugit. Taava allanik immaqa qarliit allat imaattoq sættitut ila takutillugit. Taava allatut takuneqaqqilertaramik soorlu, aa, uku imatut atigut aamma allaaneruvoq kusanartorujussuuvoq ila. Inuit eqqarsaatigilertaramik qanoq atorneqarsinnaanersut aamma. Atisanik, ila fabrikki atisaliortartut mingutsitsinerpaajugami nunarsuatsinni. Taava soorlu ungaavara nutaanik atisartaartariaqanngilaq. Atornikuni atisartaaruni qitunnerussapput taavalu kemikaliat atorneqarnikut sananeqarnerani erroqattaarnerani peersimassapput. Taava meeraaqqanut pitsaanerujussuuvoq atornikuinnarnik atisanik tunisarutsigit. Taava kisianni soorunalimi soorlu nalliuttorsiornermi ila ilullissaqanngikkuni pikuerniarfimmi ila ataasiarluniluunniit ajunngilaq nutaamik tunillugit. Oqanngilanga atisai tamaviisa atornikuussasoq soorunalimi ila nutaanik scootertartussaavugut aamma. Kisianni immaqa tamatta eqqarsaatiginerusartuugutsigit ima atoqqiineq taanna. Taava nunarsuatsinni immaqa tassami pitsaanerulissaaq soorunalimi. Taavalu aningaasanik sipaarluta qaavatigut. Ulrikka pikumini atorlugu atisanik tuniniaallattaasarpoq. Iluatsillugu aperilaariartigu qanoq iluatsitsisimanersoq. Iluaqaaq katittussaallunga maanngaanniit atornikuuara. Buksedragti ullukkut atugassara. Kusanarsuartoq, atorneqanngitsoq, iluatsitserujussuarlunga. Katittussaalluta taanna ullukkut atugassara nalunikuugakku qanoq issanersoq. Taava Nivi maanga alakkarlugu tassa nassaarinikuuara tassa taannaassaaq, kusanarsuarpoq, iluatsitsersuarluni. Then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I love you. Ilaatigut aamma aggiussisartut. Ima, tupinnalaartorujussuarnik aggiussisartut soorlu katissutit, ila akisoorujussuit, soorlu tunniutiinnarlugu. Taanna uanga soorlu qujanartumik ingerlaqqissinnaapput allanut. Kisianni una ila katittut toqquunnartarpaat katissutitik erligalugit. Taava ilai, naa, ajunngilaq, allat atoqqinniassavaat, aggiuttarpaat. Soorlu una katissut aggiunneqarnikoq. Kusanartorujussuullutik. Apersortittunut aamma tunisittaratta. Habitsit taavalu niviarsiaqqanoortut. Niviarsiaqqanut atorneqarsinnaasut soorlu una. Aamma kusanartorujussuuvoq. Kusanartorujoq ataasiaannaq immaqa atorneqarsimasoq. Ullaakkut piareersaraangama suliartornissannut. Soorunalimi soorlu akiligassat pisiniarfimmi attuumassutillit isumagisarpakka. Nassiussisarpugut sineriamut, nassiutassaqaraangat nassiussisarpugut. Taavalu pisiniarfik piareersartarparput, natik asallugu suusuuerluta tamakku. Torersaasilluta, torersaasiuaannarpugut ukua tuniniagassat akornanni. Soorlu iseraanni tassami ingerlatinni nassaarisinnaasaratik. Ilai eqiagisaramikku ujaarlernissartik taava ilioraqqissaartarpagut tassami nassaareriaannanngorlugit. Taava isertut oqaluttarpagut, nassuiarlugu qanoq isiorsinnaanersut. Ilaatigut ila ujaarlertaramik, feesterialerpugut, katittunukalerpugut, taava immaqa qalipaatai aalajangersimasuulluni atugassaat. Taava ujaarlertarpugut. Tunniussuisoqaraangat atisanik. Tamaavisa misissoqqissaartarpagut, putoqarpat, aserornikuuppat, errugassaappat, taava immikkoortittarlugit tamaasa. Qarliit ugguunallu aamma ajoraluartumik igittariaqassavagut, tuniniarsinnaannginnatsigit aserornikut. Atorsinnaanngitsut ikuallaavimmukattariaqartarpagut. Tassa ukua putunikut aserornikut. Kisianni soorlu attasumik amigaruni mersuunnartarparput. Ila iluarseriaannaagami. Aserornikuunnginnami attaseq tassami mersoriaannaasarami ila ikkussorlu. Taava amerlasuut apeqqutigisarpaat, qanoq isumaqarnersoq ila attartorluni tuniniaavimmik. Taava paasiuminaatsillugu uanga taava iluanaarutigissavakka, ila uanga iluanaarutigissavakka allat pii. Kisianni uagut tuniniaassuttaratsigu piffissaq atortaratsigu imaattoq nittarsaalluta. Taava tassami inuit isertoqaraangama apeqqutai akiinnartarpagut. Amerlanerit nuannaarlutik takkuttarput. Stanni atugassat qanoq allaqqasara. Nummer 2. Tuniniaavimmik attartut tamarmik imaattoq, immikkut normoqartarput. Taava soorlu koodiulluni normua. Tassani takusinnaasarparput akiliisoqaleraangat. Nå, okay, tuniniaatsuuminngaanniit tigusaat. Taava nammineq aalajangertarpaat tuniniaasoq qanoq akeqassanersoq tuniniagaat. Soorlu tuniniaasut ilaat attartortarami sivisoorujussuarmik. Taava tuniniagassat kingulliit immaqa tuniniarusullugit allattarpaat soorlu minus 50 %. Taava soorlu nammineq akit aalajangigaat taassuma minus 50 %-ia. Taava soorlu akikereerlutik akikinnerulerlutik. Aasakkut juulimi Danmarkiliaratta, ernera angajullerni, sisamanik meeraqarama taava uku angajulliit tullia atuariartortussaagami Danmarkimi. Taava paneqarama, panituarput, uummallilluni aallaratta, kisianni suli paasinikuunagu. Taava Rigshospitalimi unitsitaavugut misissortittussaalluni. Taava mikisuararsuugami qaammatit pingasuulluni, størrelse 50, 56 suli atortarluni, 4 kiluunnaalluni. Taava imaattoq. Nakorsaq misissugarigamiuk ikiorlugu medicinertortilerlugu. Taava alleriasaarami. Oqimaalleriasaarluni. Atisanik mikigilerlugit. Taava uiga oqarfigaakka: Aa, nutaanik atisanik tuninianngilara. Taama akisutigisoq. Taava børneloppe iseratsigu. Uangalu eqqarsarnikuullunga paasileruma sussaanga. Taava iserama tassa. Ja, tassa imaattumik ammaassaanga. Taava ima. Atissaaneq eqqarsalerpugut, qanoq ateqassava, qanoq tuniniaavit, qanoq isikkoqassappat, kisianni soorunalimi ila. Akisuvoq ukua tuniniaaviit sananissaat. Qisuk ila akikinnginnami. Taavalu bestillissagutta tuniniaavinni Danmarkimi aamma akisunerulluni. Lokalissaq nassaarinissaa ila illoqarfiup qeqqaniitsikkusukkaluaqaara kisianni soqannginnami attartugassami illoqarfiup qeqqani. Taava inissisimaffia taannaagallarpoq nassaarnissannut tungaanut. Sillimmasernissaq pingaaruteqartoq paasinialaariartigu. Suliffimmik tassa aallarniisimalluni uku pingaaruteqartarput aamma pigisat atortut ilaallu ilanngullugit sillimmasernissaanut. Una aamma assersuutigilaarsinnaavara ullutsinni inuppassuit tassa aallartisaasut suliffeqarfimmik attartuisarput ininik ilaallu ilanngullugit. Aamma tassani taanna pingaaruteqartorujussuuvoq nammineq pigisatik sillimmasernissaat, ukua assersuutigisinnaavagut immaqa computerit atortut kaattat ilaallu ilanngullugit taakkua suliffeqarfiup pigisaanut sillimmasernissaanut, tassa taakkua aamma maanngaanniit uagut sanasinnaavagut. Tassa illit illumut tassunga attartuisuuguit illorlu arlaatigut ajoquserluni illit taanna akisussaaffiginngilat, kisianni illumut piginnittuuguit tassa illutaa sillimmaseqqanissaa pingaaruteqarluni. Illit attartuisutut taamaallaat illit nammineq pigisatit sillimmasernissaanut pingaaruteqartarput. Siunissami takorloorakku, pikuerniarfik pisiniarfittaa tunuani taava sanalluta soorlu, qallunaatut taasarpaat kreativ værksted. Taava immaqa soorlu atuartut, soorlu klassikkuutaarlugit, immaqaluunniit fritidshjemmertut, arlaatigut ikioqatigiilluta, kommuni aqqutigalugu ikioqatigiilluta sanasalersinnaalluta soorlu, ukua issiaviit tigusagut soorlu qalipaataa kusanaakkuni. Imatut suliarineqarsinnaapput tuniniaqqillutik. Taava pisiniarfittaa tuniniarlugit. Ila meeqqat aamma paasisariaqaramik atorluarneqarsinnaapput. Imatut suliarigaanni atorneqaqqissinnaapput. Taavalu meeqqat takusariaqaramik inersimasut aamma taamaasiortut. Ila takutittariaqaratsigu isumaqannginniassammat, naa, nutaanik pisiniaannassaaq ila. Taava atorluarneq aamma taakku eqqarsaatigisalerniassammassuk. Tassa anaalerinissaanut meeqqat piareersaalereeratta. Taava soorlu immikkoortinnikuuagut uani. Soorlu aamma aajukua soorlu Harry Potter sætti, ila soorlu taamatut tuninialereerlugit. Tassa tuneerikkat ukua tamaviisa. Taava soorlu karatertartuusaassagun. Assigiinngitsorpassuupput. Soorlu. Ila akisusarnermi anaalerut nutaavissut taava. Maani. Ataasiaannaq atussagunik. Taava. Pisariaqanngilaq nutaajunissaa. Taavalu soorlu ukua immikkoorteriarlugit. Taava aamma nalunnguffassi amerlangaarmata meeqqanoortut. Immikkoortikkatsigit. Tassami ilaatigut ammukariasaartarpoq. Nalunnguffassinni peqarpisi taasa uute. Taava ujaarlerusaannginniassagatta immikkoortinnikuugatsigit assigiinngitsut inersimasunut. Arnanut, meeqqanut, soorlu ungaavaqqanut aajuku. Tuneerisartut aamma amerlalaartorujussuupput soorlu atuakkat imaattoq, soorlu immaqa atuarnikuunngisaat aggiuttarpaat. Soorlu pequtamineeqqat meeraaqqaneertut aamma aggiunneqartarput. Siniffiit ungaavaqqanut aamma taakku tuniniartarpagut issiaviit. Taavalu soorlu arsartalersimagaanni imaluunniit sportertalersimagaanni soorlu arsaassutit assigiinngitsut. Ilaatigut ila meeqqat aallartittaramik taavalu atortussaat tamaasa pisiarereerlugit. Nå, arsartalerusunngilanga unitsiinnassaaq soorlu taava immaqa misiliutitut maanngaanniit aallartissinnaapput. Namminersortunngoqqaarpunga 2016-imi. Erninnut naartullunga. Taava mittarfimmi kioski ammarpara caféusik. Taava ulapissuartarluta, kisimiippunga piffissaq siulleq. Taava erningajaleriarama sulisoqalerpunga. Kisianni ila nutaajoriarmat, erneqqammiinnarlunga qaammatit marluinnanngorai, sulisora aamma suliunnaarmat ernera nassarlugu suliartortarpunga. Sisamanoortarpugut ullaassakkut taavalu pingasut tungaanut sulisarluta. Bestiliisimagaangatta soorlu sodavandit, iffiat soorlu ila atortussakka kioskimi puujaasarpunga Persilimiittoq. Soorlu piumassuseqaraanni suna tamaat anguneqarsinnaavoq. Ila oqartarput piumassuseq nukiuvoq. Aamma taanna ilumoorpoq. Taava ingerlalluarpoq. Kisianni taava corona takkummat, isertitaqaavinngikkama ila piffissaq kingulleq. Isertoqaqqusaannginnami mittarfimmut. Kaffekandiluunniit nungunneq ajorpoq. Taava tassani nuannerunnaarmat tassami atortukka tamaviisa pisiarinikuusakka tuniniarpakka. Tassa imaattoq eqqarsarlunga tassa nutaamik. Taava tassani naartulereerlunga paninnut aamma. Tassa aalajangerpara matuniarlugu. Aamma qasunarnikuunermut paasilernani ullaassakkut sisamanut suliartortarluni pingasut tungaanut. Angerlaraangama aamma ernikka angajulliit isumagisussaallugit pupartut ila. Soorlu taava aalajangerpunga naartuleqqissaguma mittarfimmi kioski paarinianngilara qasunarpallaaqimmat taamatut. Taavalu ullaakkut aallariartortut, ila inuit itertaramik isumalukujuttarlutik ila iternerlulaarlutik. Taavalu immaqa aallariartorlutik paasillugu kinguaattarput 2 timer. 2 timer taava mittarfimmiissapput. Taava inupparporpassuit isumalutigisorujussuusarami kioskimiittumullu tutsittarlugu. Taava taannartaa qasunartorujussuuvoq, assigiinngitsorujussuuvoq taakkua inuit takkuttartut taamatut ila pisiniarlutik. Taava massakkut pisiniarfinnut arfineq isertartut nuannaarlutik. Aa, sipaarpunga. Ila. Soorlu, ila paasinarpoq aamma soorlu ullaaq iternerlulluni, qasulluni, aallariartorluni, qilanaaruttorluni, unitsitaalluni, ila, timmisartiknikkermat immaqaluunniit ila silageruttortoq soorlu taamatut. Soorlu paasisinnaaqaakka. Kisianni qasunartorujussuugami mittarfimmi kioskiuteqarluni. Taava ugguanngilanga matugakku. Aamma maqaasinngilara. Tassa imaat piffissanngormat uannut nutaamik aallartinnissaq. Qujanartumik taanna toqqarsimavara. Ja. Tassa, aallartilerakku pisiniarfiga CVR-toqaq normu taanna skattekontorimi pisartagaq soorlu, namminersortut normuat. Taanna pigereerakku opretteqqittariaqanngilara kisianni atia allanngortiinnarlugu. Kisianni soorlu kioskimi ammaalerama immersuisarput. Soorlu kia pigissavaa una pisiniarfik. Ila soorlu tamakkukujuit. Taava aappassaani taamaasiulerama, ila ammaaqqilerama atia allanngortiinnarpara. Normu suli taannaalluni. Taava bankimi erhvervskonto taassavara. Ila erhvervskontotaartarput. Mittarfik ammalerakku atoqqaarnikuuvunga bankimut. Atortussannut pisiniassagama ila bestilerlugit soorlu maskiinarujussuit qerititsivikujussuit. Taava matulerama tamaasa atornikuusakka tamaasa utertereernikuugakkit. Tuniniarakkit atortut tassami iluanaarutigakkit. Taava taakkua aningaasat toqqoqqissaarlugit, sipaaqqissaarlugit atorpakka massakkut pisiniarfinni ammaanialerama. Taakkua depositummimik atorput, tuniniaaviit sananeqarnerat, diskeq aamma sananeqarnera, støvsuger, soorlu asaassutissat, nivaataq, matu ila tassami apisimagaangat ila nivattariaqartaratta inuit aqqutissaat. Forsikringinut, kasseapparat, suna system atorniarpa, qanoq ittuussava. Soorlu, kisianni soorlu akikinnersuillunga ujartuinikuuvunga. Soorlu assersuutigalugu, Danmarkimi dankortterminal pissarsiarivara. Soorlu maaniittut atorusukkaluarlugit kisianni tassami akikinnerungaarmat uannut ila nutaajullunga pitsaanerpaasimavoq taamatut. Ilaatigut pisimagaangatta soorlu atisanik kusanartorujussuarnik. Kisianni ipeqarlutik. Taava igiinnarnagit angerlaattarpakka errorlugit. Tuniniaqqissinnaasarami. Taavalu immaqa ilai soorlu marloriaaneq immaqa atornikoorpaseriarlutik. Taava tuneerertittarput. Taava angerlaallugit errortarpakka. Unaana ikkuttoorsimasoq. Errornerani immaqa tørretumblernerani ikkuttoorsimasoq. Torrakkaluit meeqqanoortut. Kisianni una qarlitaa ajorami. Namminersortutut suliffiuteqalerniaraanni imatut siunnersuivoq. Inuk namminersortunngorniaruni. Imaattoq. Pinngitsuunngivilluni soorlu attartussaguni lokalimik depositum missaani peqareerluni. Husleje immaqa pingasut tulliit soorlu sipaareerlugit. Soorlu, Danmarkimi aamma taasarpaat buffer, soorlu, sipaagaqarluni arlaannik ajortoqassappat. Ila, immaqaluunniit soorlu januar ila januarimi inuit aningaasaateqarpiarneq ajorput. Taava immaqa taanna atorneqarsinnaavoq januaarimi. Taanna sipaakkatit ila. Soorlu siumut eqqarsaannaavilluni. Soorlu, okay, massakkut januaarimiippugut, februaarimi susoqassava? Qanoq tuniniaasinnaavunga februaarimi ima torrallaaniassagatta soorlu taamatut. Ila siumut eqqarsarneq taanna pingaartorujussuuvoq namminersortuuniaraanni. Piareersaalluni. Regnskabit qaqugu tunniunneqassapput eqqarsaatigereerlugit. Inuit nalinginnaasut ila suliffeqarfimmi immaqa sulisut eqqarsaatiginavianngilaat, okay. Regnskabit ukua tunniunneqassapput maajimi immaqaluunniit martsimi ila soorlu taamatut. Taava taakku eqqarsaatigereertarlugu siumut eqqarsarneq. Takorluulereerlugu qanoq ajutoorsinnaavunga, qanoq ingerlalluarsinnaavunga. Soorlu taakkua ila piareersalereerluni. Immaqa taakku siunnersuussaguma taakku immaqa pingaarnerpaajupput siumut imaattoq eqqarsartarneq.